Welcome to Mzansi Cult Show. Hey, kare o ntate Mokoto ba re dumeletse le rena re tlo bolela ka taba ye ya monno ke ikolego mo the Change Radio a ro ge o le mo moketeng la no bona batho ba basuni ba tšea dipampiri ba rapela dijo tše santse tle le dijo jalo a re ko ntate mošo o ke motopile ka mo the Change Radio ga a hlalosa taba tše gore na batho ba dira jwang. So welcome to Mzansi Show le mošakena ntate Thobene ka mo go la Packersfort ke ditaba ke tšeo a re di thaeletšeng gohle mo le ka be le gona ba theletše ka moka ba the Change Radio. Danko dumela ntate Mokoto ke a leboga ge ke buile ka moka le Magautrain ke a leboga santsane ke le teng ke na le lona ka mona ga ona mo ke yang mona ke thotse modimo mona ke a leboga ntate Mokoto ke nna Peter ka Mosego ke tlo bolela ka taba ya o phafoša maAfrika rena batho ba baso gagolo rena batho ba baso mo lefatsheng le especially mo Africa le mo South Africa gore na ga botsotse batho ba mmušwa lefifi ka mokgwa ba re tseneletseng ka ona re le batho ba baso na go fetša jang ka bona ka bagela gore ba tsene ka metseng ya rena ba tsene ka dikoloing tša rena ba tseneng ka meketeng ya rena manyalong a rena mafung a rena kore ba tsene dingaka tsena o khumana le gore ka mara kore ba re iša ditšhila makgong meketeng manyalong jwale le jwalo dikoloing tša rena ba di bofa ka dilo tša bona ke ka baka la eng re ba dumelela batho bana ba baloi bana batho bana ba profeta ba mmaka ba o tshwana le bo lekganyane le bo modise ka moka le bo zondo ka moka ba bofile dikoloi tša rena ba bofile metse ya rena ba bofile ba tsena ka metseng ka meketeng ya rena le manyalong a rena ba dira ba tlhapelela melato ya rena ka gore dijong tša rena go bona le gore ba di rapelela bangwe le bo lekganyane ba rapelela ka dipampiri tša bona dijong tša bona dingaka le tšona di tsene ka gara metse ya rena le manyalong a rena ba tšhela dithare ka mo dijong tša rena le ka mo metseng a re le gore ba lo apeela batho ka bona makgong jwale le a bona re batho ba maAfrika mmušo wa lefifi batho ba mmušo wa lefifi ba re iša ditšhilana o kona o re processa meboya ya rena o le gore taiša batho ba kgopela gore nke ka ka ba koba mo meketeng ya rena le re ba ntšhe mo dikoloing tša rena dikoloi tša rena kore ka mantswe a mang a se tša rena ke tša bona metse a rena a se a rena ke a bona meketeng ya rena a se a rena ke a bona manyalong a rena a se a rena ke a bona makgong a bo rena a ouna ke bona la bona re kore ka mokgwa rena batho ba baso ka mokgwa le gore kore ka mantswe a mang rena re rapela modimo a re rapele modimo ka bontšhi ba rena re le mo dikereke tše tša mmušo wa lefifi le tshepa dingaka rena re modimo ko o tee fela modimo ke mmoko wa moya o halalelang a se modimo wa dingaka le baprofeta le dingaka baloi le baprofeta ba maakane kgolo tša batho ra batiša metseng ya rena gore no ba tlo ouna dilo mekete ya rena le metse ya rena le dikoloi tša rena le di-business tša rena le meboya ya rena le maphelo a rena le bokamoso ba bana ba rena le bana ba rena ba oune le bana ba rena a se nnete ka mokgone kgopela gore batho ba baso nke re tšwe mo molane re rapele modimo straight moya o halela re bitše moya o halelela modimo moya o halelang ka sebele ke a kgopela ke a kgopela ka boikokobetša bana bešo a re tšwe mmušong batho ba mmušo wa lefifi ba re tshwarišitše dithare ba re tshwarišitše ditaelo ba re tshwarišitše engyana ande ba re tsamaiša mathakanong a ditsela le eng mo kopana baloi ao banna nke re sokoloe a re sokoloe batho ba maAfrika a re gopela gore a re sokoloe re bone moya re bitše moya o halela re fiše dilo tše tša bona tše bosatane bo ba bona tša ba mmušo wa lefifi re ba ntšhe mo rena mo bona batho ba mmušo wa lefifi bona ba utuletše ke ntate Mokoto ka leba ntate Mokoto ga mokgwa o re thušitšeng ka ona
na ona more ya mona ile re choisele le dipolo tša Satan a di re chošene le meboya e mebe a sa re chošane re lokologile ba rapiše diaparo tša go se fele tša bona thakathaga ya bona o tshwara meboya ya rena a re bantšhe mekete ya rena le makhung a borona le melatong ya rena le manyalong a rena le metseng ya rena le dikoloing tša rena le meboyeng ya rena re bantšhe dingaka tšena le baprofeta bana ke batho ba olwa le lena le ba bona ka mokgo ba aparang ka ona kere batho ba ba mmušwa lefifi le aparela ke motho o mongwe ena a ya metseng dinokeng o ela rena batho ba ba ela rena e ba dinoke le dithabeng ba ela rena gore ba tlo re loya mo lefatsheng bo ja meboya ya mmušo e ba re bona ba lwela bo thwasa se tša rena bo thwase tša rena gore ba thwasitše ba bo bona a ba thwasitše ba bo bona ba le teng na ba se ka mo rena ba se ka mo setšhaba sa modimo batho ba a re ba kobeng o ka se thwasitša ke batho re rapelela ke batho ba bangwe modimo moya o halela kona o rapelela o le teng moya o halela ona motho o tshwanetse a re rapelele mo lefatsheng mona rapelela ke moya o halelelang bile ona motho o tshwanetse a re thekge mo lefatsheng a thekge maphelo a rena a thekge dikoloi tša rena a thekge olade o re othe ba thekge ore dikoloi tša rena le yone di tsene dikotsing ge se ba bofe batho ba o thaisitše kotsi batho ba re ne bo se ba e bofe koloi ewe se ba e thekge then bo sate then batho ba o nyaka ditšhelete tše dintšintšintšintši ro taetša ke batho rena batho ba baso mo South Africa nke re sekoloi a re makgowa ba le bona ba thatsitše ke matimong le bona ba mo mmušong wa lefifi le bona ka re le bona bo Trump bana ba le bona ba dira ba rapeletše ke medimo ya diseto medimo ya difapano mebušo ya lefifi itetše mo lefaseng le mebušo ya lefifi a re ntšhe mo maphelong a rena ke a gopela maafrika nke re tšwe mo medimong ya diseto medimo ya dilo tša go tshwarela ka matsogo medimo ya dithari medimo ya ditaelo ya gore tsamaišelane mathakanong ya ditsela le nyana le o ga disanta le o dia medimo ya bosatane medimo ya bosatane ka gopela nke re tšwe mo mmušong wa lefifi ke a leboa ntate Mokoto